Porozmawiamy dziś o kwestii dostępu nieruchomości do drogi publicznej. Zapraszam. Termin dostęp do drogi publicznej nie jest jednoznaczny i jest różnie definiowany na potrzeby różnych aktów prawnych. W pierwszej kolejności należy wskazać, że dostęp do drogi publicznej można rozumieć w kategoriach faktycznych, administracyjno-prawnych, ale także cywilnoprawnych. Jak rozumieć dostęp do drogi publicznej? W kategorii faktycznej dostęp będzie możliwy wtedy, gdy właściciel ma techniczną możliwość przedostania się do i z drogi publicznej ze swojej nieruchomości, przy czym powinno to być możliwe w taki sposób, aby dało się korzystać z nieruchomości zgodnie z jej przeznaczeniem. Co do zasady, w obecnych realiach powinien być możliwy dostęp samochodem, chociaż nie jest wykluczone uznanie za odpowiedni dostępu w inny sposób, jeżeli jest to zgodne z przeznaczeniem nieruchomości. Nie będzie miała faktycznego dostępu do drogi publicznej samochodem nieruchomość, co prawda granicząca z drogą, jeżeli nie ma faktycznie wybudowanego zjazdu i wjazdu. W aspekcie administracyjno-prawnym dostęp do drogi publicznej oznacza uprawnienie do włączenia się do drogi publicznej, czyli do posiadania zjazdu na drogę publiczną. Przez zjazd rozumie się połączenie drogi publicznej z nieruchomością położoną przy drodze, stanowiące bezpośrednie miejsce dostępu do drogi publicznej w rozumieniu przepisów o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Uprawnienie takie wymaga uzyskania decyzji administracyjnej od zarządcy drogi. Odmowa wydania zezwolenia na budowę zjazdu może nastąpić z powodu warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać drogi. W przypadku budowy nowej drogi publicznej lub przebudowy drogi istniejącej, zjazdy budowane są przez inwestora drogi w ramach pozwolenia na jej budowę bez konieczności uzyskiwania dodatkowego zezwolenia na lokalizację zjazdu. W aspekcie cywilnoprawnym dostęp do drogi publicznej istnieje wtedy, gdy jest bezpośredni lub na podstawie tytułu uprawniającego do korzystania z innych nieruchomości. Dostęp bezpośredni oznacza, że między nieruchomością a drogą publiczną nie ma innych nieruchomości, to jest nieruchomości stanowiących własność osób trzecich. Dostęp na podstawie tytułu prawnego oznacza istnienie uprawnienia do korzystania z sąsiadujących nieruchomości w celu przedostania się do drogi publicznej. Taki tytuł prawny może być trwały i bezterminowy, gdy wynika ze współwłasności sąsiedniej nieruchomości lub ze służebności, albo też nietrwały i ograniczony w czasie, gdy wynika ze stosunku zobowiązaniowego, w szczególności najmu, dzierżawy lub użyczenia. Dostęp do drogi publicznej w rozumieniu k.c. Zgodnie z artykułem 145 k.c., jeżeli nieruchomość nie ma odpowiedniego dostępu do drogi publicznej, właściciel nieruchomości może żądać od właścicieli gruntów sąsiednich ustanowienia za wynagrodzeniem potrzebnej służebności drogowej. Jest to droga konieczna. Zgodnie z orzecznictwem Sądu Najwyższego dostęp powinien być odpowiedni, a oznacza to, że brak odpowiedniego dostępu do drogi publicznej nie oznacza całkowitego braku dostępu do drogi publicznej, ale dotyczy sytuacji, w której nieruchomość ma wprawdzie dostęp do drogi, lecz jest on nieodpowiedni ze względu na zgodne z przeznaczeniem korzystanie z tej nieruchomości. Chodzi więc o to, by połączenie z drogą publiczną zapewniało wszelką niezbędną ze społeczno-gospodarczego punktu widzenia łączność z tą drogą, umożliwiając normalne, gospodarcze korzystanie z nieruchomości. Pierwszym warunkiem koniecznym, abyśmy mogli mówić o odpowiednim dostępie w rozumieniu k.c., jest to, aby nieruchomość była położona bezpośrednio przy drodze publicznej lub korzystała ze służebności gruntowej, przy czym nie jest to warunek jedyny. Dostęp, nawet najbardziej wygodny, ale oparty na stosunku zobowiązaniowym, najem czy dzierżawa, nie spełni moim zdaniem warunku dostępu odpowiedniego, gdyż, jak zostało to wskazane, jest nietrwały. W doktrynie podnosi się, że nie sprzeciwia się dochodzeniu roszczenia o dostęp do drogi publicznej istniejący dostęp prekaryjny, oparty na czasowym stosunku obligacyjnym, co potwierdza tezę, że taki dostęp nie jest z istoty rzeczy odpowiednim dostępem do drogi publicznej. W braku porozumienia właściciel nieruchomości pozbawionej dostępu do drogi publicznej może dochodzić roszczenia przed sądem, a jeżeli sąd uzna jego rację, to prawomocne orzeczenie zastąpi oświadczenie woli właściciela nieruchomości sąsiedniej i będzie stanowiło podstawę wpisu służebności w księdze wieczystej. Ustanawiając służebność, sąd ma obowiązek rozważyć wzajemne interesy właścicieli nieruchomości. Jeżeli potrzeba ustanowienia służebności jest następstwem sprzedaży nieruchomości, sąd w pierwszej kolejności rozważa ustanowienie służebności przez grunty, które były przedmiotem obrotu. Dochodzenie roszczenia o ustanowienie służebności drogi koniecznej
publicznej jest zwykle bardzo skomplikowanym i czasochłonnym procesem, wymagającym zasadniczo opinii biegłych. Decyzja o warunkach zabudowy, a dostęp do drogi publicznej. Zgodnie z ustawą o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, jednym z warunków wydania decyzji o warunkach zabudowy jest istnienie dostępu do drogi publicznej terenu, dla którego decyzja jest wydawana. Definicję legalną dostępu do drogi publicznej znajdujemy w tejże ustawie i ilekroć w ustawie jest mowa o dostępie do drogi publicznej, należy przez to rozumieć bezpośredni dostęp do tej drogi albo dostęp do niej przez drogę wewnętrzną lub przez ustanowienie odpowiedniej służebności drogowej. Na tle pozornie jednoznacznej definicji dochodzi do wielu sporów interpretacyjnych. Patrząc na literalne brzmienie przepisu, dostęp do drogi publicznej istnieje w każdym przypadku, gdy do nieruchomości doprowadzona jest jakakolwiek droga, czy to publiczna, czy wewnętrzna, a także gdy chociaż takiej drogi brak, to została ustanowiona służebność drogowa na dowolnej nieruchomości, dzięki której można wybudować dojazd do drogi publicznej. W definicji brak jest wskazania, czy i jakie parametry powinna spełniać istniejąca droga wewnętrzna. Wydaje się, że jeżeli decyzja o warunkach zabudowy dotyczy budynków lub budowli, to konieczne jest, aby istniejąca droga wewnętrzna spełniała wymagania określone w rozporządzeniu ministra infrastruktury w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. Zgodnie z paragrafem 14 punkt 1 tego rozporządzenia do działek budowlanych oraz do budynków i urządzeń z nimi związanych należy zapewnić dojście i dojazd umożliwiający dostęp do drogi publicznej odpowiednie do przeznaczenia i sposobu ich użytkowania oraz wymagań dotyczących ochrony przeciwpożarowej określonych w przepisach odrębnych. W odniesieniu do dróg wewnętrznych definicja nie wskazuje, czy wnioskodawca powinien mieć jakieś uprawnienie do korzystania z takiej drogi, czy wystarczy sam fakt istnienia drogi wewnętrznej. Rozważać można zatem 3 interpretacje. Zgodnie z pierwszą, żadne uprawnienie nie jest wymagane. Zgodnie z drugą, wymagane jest trwałe zapewnienie dostępu na podstawie służebności drogowej albo udziału we współwłasności drogowej. Zgodnie z trzecią, wystarczy jakiekolwiek uprawnienie, które może polegać na uzyskaniu zgody właściciela terenu, w tym zawarciu umowy użyczenia czy najmu drogi, czyli uprawnień z natury rzeczy nietrwałych. Odpowiedź na to pytanie jest istotna, gdyż jak zostało to wskazane, wiele powszechnie dostępnych ulic w Polsce nie ma statusu dróg publicznych, ale pozostają drogami wewnętrznymi. W większości przypadków są to drogi stanowiące własność jednostek samorządu terytorialnego lub Skarbu Państwa, ale czasem także innych podmiotów, które nie ograniczają nikomu możliwości korzystania z takiej drogi. Podmioty publiczne zwykle odmawiają ustanowienia na takiej drodze służebności, powołując się na fakt powszechnej dostępności drogi. Ulice istniejące w ciągu takich dróg mają często nadane nazwy. Powstaje pytanie, czy do uzyskania decyzji o warunkach zabudowy konieczne jest uprzednie uzyskanie stosownej służebności. I właśnie na tym tle powstają rozbieżności interpretacyjne. Zgodnie z wieloma nowszymi orzeczeniami NSA, wydanie decyzji o warunkach zabudowy może nastąpić także wtedy, gdy dostęp do drogi publicznej jest zagwarantowany przez drogę wewnętrzną, w szczególności powszechnie dostępną ulicę stanowiącą drogę wewnętrzną. W niektórych orzeczeniach NSA uznał, że organ prowadzący postępowanie o wydanie decyzji o warunkach zabudowy powinien ograniczyć się tylko do potwierdzenia faktycznego istnienia dostępu do drogi publicznej. Jeżeli dostęp taki jest przez drogę wewnętrzną, to organ nie bada uprawnienia wnioskodawcy do korzystania z takiego dostępu. Kwestia przesłanki dostępu do drogi publicznej przy wydawaniu decyzji o warunkach i zagospodarowaniu nadal budzi wątpliwości interpretacyjnie, w szczególności w razie, gdy dostęp istnieje poprzez drogę wewnętrzną. Inwestor składający wniosek o wydanie decyzji o warunkach zabudowy i zagospodarowania terenu, który nie ma zapewnionego trwałego dostępu do drogi publicznej, bezpośrednio lub na podstawie służebności powinien liczyć się z tym, że organ administracji może wymagać od niego co najmniej zgody właściciela drogi wewnętrznej prowadzącej do nieruchomości. Pozwolenie na budowę, a dostęp do drogi publicznej. Zgodnie z prawem budowlanym, obiekt budowlany należy projektować i budować w sposób zapewniający dostęp do drogi publicznej. Obowiązek taki został uszczegółowiony we wspomnianym już rozporządzeniu w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i ich usytuowanie. W przepisach prawa budowlanego nie ma definicji pojęcia dostęp do drogi publicznej. W tym przypadku można posiłkować się definicją zawartą w ustawie o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, która, jak już wspomniałem, nie jest jednak jednoznaczna.
Obowiązek zapewnienia dostępu do drogi będzie niewątpliwie wypełniony, jeżeli nieruchomość graniczy z drogą publiczną i istnieje legalnie zbudowany zjazd. Jeżeli do nieruchomości jest już doprowadzona droga publiczna, ale nie ma istniejącego zjazdu, to inwestor będzie musiał uzyskać zezwolenie na lokalizację zjazdu przed uzyskaniem zezwolenia na budowę. Jeżeli do nieruchomości doprowadzona jest droga wewnętrzna, a inwestor jest współwłaścicielem tej drogi, lub też ustanowiona jest służebność drogowa na rzecz każdoczesnego właściciela nieruchomości, na której ma powstać budynek, to warunek dostępu do drogi publicznej będzie również spełniony. Jeżeli nieruchomość nie graniczy z żadną drogą, to inwestor będzie musiał drogę wybudować, uzyskując pozwolenie na budowę dla całej inwestycji, co oznacza, że będzie musiał wykazać się prawem do dysponowania nieruchomością na cele budowlane, co do nieruchomości, na której ma być droga budowana. Pozwolenie na budowę powinno być wydane na całość zamierzenia budowlanego, a zatem jednym wnioskiem o wydanie pozwolenia należy objąć budowę budynku wraz z drogą dojazdową. W praktyce pojawia się jednak problem, czy dopuszczalne jest wydanie pozwolenia na budowę, gdy dostęp do drogi publicznej zapewniony jest przez drogę wewnętrzną, a inwestor nie ma w ogóle uprawnienia do korzystania z takiej drogi lub też ma uprawnienie nietrwałe, np. w postaci najmu czy użyczenia drogi. Jest to zagadnienie analogiczne do omówionego przy analizie dostępu do drogi publicznej w przypadku wydawania decyzji o warunkach zabudowy. I tak w orzecznictwie czytamy: dostęp prawny do drogi publicznej oznacza, że musi on wynikać wprost z przepisu prawa, czynności prawnej bądź orzeczenia sądowego. Faktyczny dostęp musi rzeczywiście zapewniać możliwość przejścia i przejazdu do drogi publicznej. Musi to być dostęp realny, możliwy do wyegzekwowania przez inwestora przy użyciu dostępnych środków prawnych. Zapewnienie dostępu terenu inwestycji do drogi publicznej jest bowiem jednym z kilku warunków, od spełnienia których uzależniona jest możliwość pozytywnego rozstrzygnięcia sprawy. Podobnie, warunkiem uznania nieruchomości za nieruchomość zdatną na cele budowlane, oprócz jej położenia na terenach budowlanych, jest zapewnienie dla takiego gruntu dojścia i dojazdu do drogi publicznej. Nie wystarczy przy tym faktycznie istniejący dostęp, ale musi być to dostęp prawnie zapewniony. Z tez orzeczeń wynika, że wydanie pozwolenia na budowę wymaga, aby wnioskodawca miał zapewniony dostęp do drogi publicznej na podstawie tytułu prawnego. Nie jest jednak jasne, czy taki tytuł musi wynikać ze służebności lub współwłasności drogi wewnętrznej, czy wystarczający jest stosunek zobowiązaniowy, albo nawet tylko zgoda właściciela drogi. Inwestorzy występujący o zgodę na pozwolenie na budowę muszą liczyć się z tym, że organ może żądać od nich zapewnienia trwałego dostępu do drogi. Może to w szczególności dotyczyć budowy przez deweloperów budynków mieszkaniowych wielorodzinnych z mieszkaniami na sprzedaż ze względu na potencjalnie istotne konsekwencje społeczne. Osoby, które kupiłyby mieszkanie w budynku pozbawionym trwałego, bezterminowego i odpowiedniego dostępu do drogi publicznej, mogą znaleźć się w wyjątkowo niekorzystnej sytuacji prawnej i w konsekwencji uznać, że organy administracji publicznej nie zapewniły im stosownej ochrony prawnej w procesie wydawania pozwolenia na budowę. Podział nieruchomości, a dostęp do drogi publicznej. Podział nieruchomości ma kilka znaczeń w polskim systemie prawa. W kontekście dostępu do drogi publicznej istotne znaczenie ma podział prawny, czyli polegający na zbyciu przez właściciela jednej lub niektórych sąsiadujących ze sobą działek gruntu. Nie jest przy tym istotny moment dokonania podziału geodezyjnego, czyli wydzielenia osobnych działek gruntu. Podzielenie jednej działki na kilka nie zmienia w żaden sposób kwestii dostępu do nieruchomości, jeżeli właścicielem tych działek pozostaje ta sama osoba. Dopiero zbycie którejś z tych działek spowoduje podział prawny istotny z punktu widzenia zapewnienia dostępu do drogi publicznej. W razie podziału prawnego nieruchomości należy zapewnić dostęp do drogi publicznej wszystkich nieruchomości powstałych w drodze podziału. Obowiązek taki wynika z artykułu 93 ust. 3 ustawy o gospodarce nieruchomościami, zgodnie z którym podział jest niedopuszczalny, jeżeli projektowane do wydzielenia działki nie mają dostępu do drogi publicznej. Dostęp do drogi publicznej musi być zapewniony albo jako dostęp bezpośredni, nieruchomość graniczy z drogą publiczną, albo przez nabycie udziałów we współwłasności drogi wewnętrznej prowadzącej do drogi publicznej, albo poprzez ustanowienie służebności umożliwiającej dostęp do takiej drogi. A zatem po zbyciu jednej z działek, które powstały w drodze podziału geodezyjnego, zarówno ta działka, jak i działki, które nie były przedmiotem zbycia, muszą mieć zagwarantowany taki dostęp do drogi publicznej. Nie jest dopuszczalne zagwarantowanie dostępu na podstawie stosunku zobowiązaniowego, np. na podstawie umowy najmu.
Taki dostęp nie byłby uznany za dostęp do drogi publicznej w rozumieniu UGN. Ustanowienie służebności jest możliwe dopiero z chwilą zbycia nieruchomości, a nie w chwili podziału geodezyjnego. Jest tak dlatego, że służebność nie może być ustanowiona między nieruchomościami, które mają tego samego właściciela. Jeżeli po podziale geodezyjnym działka zostanie wyłączona do odrębnej księgi wieczystej, chociaż właścicielem obu nieruchomości pozostaje ten sam podmiot, można ewentualnie rozważać ustanowienie służebności pod warunkiem zawieszającym, polegającym na zbyciu nieruchomości. Służebność stawałaby się skuteczna z chwilą rozporządzenia jedną z nieruchomości. Zgodnie z ugruntowanym orzecznictwem SN, podział cywilny nieruchomości, czyli zbycie części działek stanowiących jedną nieruchomość, wymaga zapewnienia dostępu do drogi publicznej pod rygorem nieważności czynności prawnej, na podstawie której zbycie nastąpiło. Może się jednak okazać, że dokonanie podziału nawet bez ustanowienia służebności przewidzianej w decyzji podziałowej nie spowoduje utraty dostępu nieruchomości do drogi publicznej. Przykładowo, jeżeli nieruchomość zostanie podzielona geodezyjnie na dwie działki, 1 i 2, a dostęp do drogi publicznej z działki 2 będzie istniał tylko przez działkę 1, to wtedy decyzja podziałowa nakaże zapewne ustanowienie stosownej służebności na działce 1 na rzecz każdoczesnego właściciela działki 2. Jednakże w przypadku, gdyby działkę 2 nabył właściciel sąsiadującej z nią działki 3, która ma zapewniony bezpośredni dostęp do drogi publicznej, to wtedy działka 2 i 3 będą stanowić jedną nieruchomość, która dostęp do drogi publicznej będzie miała zapewniony przez działkę 3. Alternatywnie można sobie wyobrazić sytuację, że nabywca działki 2 uzyska jednocześnie z nabyciem służebność na działce 3 w drodze umowy z jej właścicielem, a zatem służebność na działce 1 nie jest mu potrzebna do prawidłowego dostępu do drogi publicznej. Zważywszy, że podział cywilny może nastąpić wiele lat po dokonaniu podziału geodezyjnego, nie można również wykluczyć, że działka 2 uzyska samodzielny dostęp do nowo wybudowanej drogi publicznej. Ustanowienie dodatkowej służebności na działce 1 w takich przypadkach nie będzie mu już potrzebne i nie powinno mieć wpływu na ważność zbycia. W związku z możliwością zapewnienia dostępu do drogi publicznej w różny sposób należałoby postulować, aby w decyzjach podziałowych warunek zapewnienia dostępu do drogi publicznej był wskazywany ogólnie, a nie przez wskazanie konkretnych służebności, które mają być ustanowione, gdyż, jak zostało to wskazane, nie zawsze taka służebność będzie potrzebna. Bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam do aktywności w komentarzach. Chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Do zobaczenia.